Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелес текенсем валли Перекет банкӗпе Google компани Чӑваш Енре ятарлӑ вӗрентӳ программине хута яраҫҫӗ. Бизнес-классем ҫамрӑк усламҫӑсене пӗрремӗш утӑм тума пулӑшӗ, кӑткӑс ӗҫри вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн видеоуроксемпе вебинарсем, тӗрӗслев ӗҫӗсем, кӑсӑклӑ тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Услам тума вӗренсе ҫитнисем те, ӗҫе халь ҫеҫ пуҫӑнакан предпринимательсем те хӑйсене кирлӗ курс суйласа илме пултараҫҫӗ. Вӗсенче укҫа-тенкӗ тӑкакӗсене мӗнлерех йӗркелемеллине, пирвайхи пурлӑха ӑҫтан тупмаллине, налук тӑкакӗсене чакармалли майсене тата патшалӑх паракан пулӑшусене пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Республикин Правительстви пулӑшнине кура курса хутшӑнакансен укҫа тӳлеме тивмӗ. Вӗренӳ тапхӑрӗ ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пуҫланать, 5 уйӑха тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.